Dus we gaon 'm gewoon mit zien alle zinge. Laat uch nog hore. En we gaon die hendjes de loch in doon. La di la di la di la di oh. Oh la di oh. Oh la di oh. Zeen we d'r klaor veur? Want we gaon mit zien alle. Let op. La di la di la di la di oh. Oh la di oh. Oh la di oh. La di la di la di la di oh. Oh la di oh. Oh la di oh. Hey, Rosie, we gange zinge. Terwijl het fees op het podium durchgeit, gaon ich hiel effe biekalle mit Wild Vleis, vers van het podium. Joep, van harte welkom. Ja, fantastisch, hè. Kiek ins hie, wat gebeurt hie? Dat is ongelooflijk, hè. Veer höbbe elkaar getroffe veur het iers bie de bekendmaking van de LVK-finaliste, dus ich veul waal ein bietje esof veer verbónge zeen. Ja, dat höb ich hetzelfde, Rianne. En wie se dao die café binnekóms, dan weurt in eine kier, de zoogs de ganse café lichte op. Het weurt fantastisch dan. Wie is dien seizoen gewaes sinds toen? Nou, ongelooflijk. Dit is eine rollercoaster. Kiek, het waor natuurlik ein vroeg seizoen. Maar het is zo snel veurbie gesjaote. Dan staon veer alweer op de dinsdig. 3000 man hie in Gulpe. Het is ongelooflijk. Ja, dat geit hartstikke snel, maar d'r zint ouch hoogtepunte in te vinge. Wat waor d'r veur dich ein? Nou, hiel eerlik, de LVK-finale waor natuurlik fantastisch. Maar laote veer ouch eerlik zeen, veer höbbe op ein paar boetebunes moge staon. Waoronder gisteraovend nog in Beek. En ja, dao stinge veer in de set van de discjockey, de aafsluitende discjockey. Ja, dao zuus se de ganse mensemenigte zo losgaon. Dat is ein van de mooiste dinger wat se kins mitmake in zo'n carnaval. En is het dan veural genete of zit geer ónderling dan ouch bezig? Hey, dit leedje, oh, inspiratie veur volgend jaor, dit gaon veer doon. Nee, op dat moment bès se ech nog aan 't genete. En laot veer de inspiratie nog efkes ein waekske parkere. Dao beginne veer volgende waek mooi mit. Want ja, de vizier geit natuurlik weer op het LVK volgend jaor. Maar en noe is het veural nog ech genete. Veur noe zit het d'rop veur uch, maar geer kint waal vanaovend nog hie mitviere. Nou, veer mótte nog door. Oh, geer gaot nog ein optraeje doon? Nee, veer höbbe d'r nog vief. Het is... Nou, dan laot ich dich snel gaon. Hiel väöl plezeer en geneet d'r nog van. Pak die lètste stónde nog effe vas. Dat gaon veer zeker doon. Dankjewel, Joep. Dankjewel.